Omorigereria omojumbe bw'ebunge ya Bomachoge barabwo omosike Northerson Obadia Barongo rituko ria rero nigo aorokia ogotagokigwa kwaye amo nenchera eserekari ya Kenya Kwanza yokoragwa nomorai bwense omosike William Samoei Ruto yabeire kegokora emeremo gokwana ime y'ekanisa eyemo ase omochie o Nairobi rituko ria rero nigo anyare koba gagosegeta ekerengererio kia baria bancha chinde babwate ekerengererio giokorusia abisi gose giokorusia omorai bwense omosike William Ruto abisi Ase obochori obonene bw'omwaka bwe chilifu bibere na emerongo ebere na etano na ebere. Tumeangalia mwaka wa kwanza Wakenya wakasema one term. Mwaka wa pili tukafikiri mambo yao yatabadilika. Mwaka wa pili tena kwa kwa nini? Tukasonga mwaka wa tatu tukafikiri pengine hizi policies zao they have left Kenyans better off. Mwaka wa tatu ikawa kwamba Kenyans are still not better off. Wakasema namna gani? Mwaka sasa tuko wa nne, Kenyans are still not better off from where they used to be. Huu mwaka na spirit ya baba pia mnaona iko hapa mbele, meaning that these people are still going to be on our on our one term. 2027 itakuwa namna gani? Asanteni, Mwenyezi Mungu awabariki. Asante sana tukiendelea.